Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shigbegbe for my table. I don first tell una say this Yul Edochie matter, e never ready to finish o, because me myself no know wetin dey this matter. When e be say even when we online in-laws go dey think say the matter okay, the matter don dey go down, another one go arise. That cause matters arise. My people, my people, this time, this one shocktalize me o. This kind message wey dem dey send, dey go dey give Queen May now, e shocktalize me. E get how e be for my ear o. Yes o, I dey tell una say make una beg, make we continue dey pray for Queen May, because this woman is facing a lot. This woman is facing, when I mean a lot, she dey face a lot. Make we no dey look am say she dey come out dey smile, we go say she dey okay. No, she's not okay. There is nothing okay about losing two things dear to her, her husband and her son. Her son kpai, never to be seen again. But her husband dey alive, dey with another woman. Nothing pain reach am. My people, my people, all of una know how this man, Ugezu, don take talk put for this matter so many times. Even the first time when e come out, e say e no wan interfere put before because na family problem. E say, but the gods keep disturbing him, keep pushing him, keep telling him to talk to Pete Edochie. Na for there e for tell Pete Edochie say make Pete Edochie get wetin Pete Edochie know when e dey go on, when Pete Edochie need to talk come out, when e go make all these things wey dey happen for im family stop. The same thing na prophet when e go im house yesterday, abi day before yesterday, still talk say make Pete Edochie talk something when e be say e know about all this matter. But that man dey try to dey resist the matter, e no wan talk about am. My people, my people, now Ugezu don send serious warning. Hey, God o, God o, I pray make God abeg, make e protect our Queen May for us and our children. Ugezu don send serious warning go give Queen May. Go tell Queen May say make Queen May abeg, make Queen May be careful. Make Queen May abeg, make e stay far from her enemies, because na wetin I want to describe am be that, her enemies. Because na only person enemy na im go dey look for person dey go to do person wetin no good. Na only person enemy na im go dey look for person dey go to do that thing wey dem ask am make e do when e no good. Because all of us see the reason, all of us see the way wey Yul Edochie dey desperate, so desperate to see Queen May. He is so desperate. When I mean so desperate, he is so desperate to see Queen May face to face. No be all those ones wey e dey do through phone again. He is so eager to see Queen May through face to face. But God come disappoint am. God come make the world know the reason why Yul Edochie dey so desperate to see Queen May. Now, this man na actor, Ugezu na actor, but at the same time na seer, na person wey dey see well. When I mean well, na person wey dey see well. E don come sound strong warning to Queen May. This one strong o. This one strong o. Yes, so my people, e strong, no be small. Ugezu don come sound strong warning give Queen May. E say make Queen May dey prayerful. E say make Queen May do anything by thing to protect herself, protect her children. See, Ugezu say he don see this thing for some days now. He no wan talk because this one he see am as wetin family need to handle. He say because na family matter. He say, but the thing keeps coming, keeps disturbing him. He say he no fit come keep am again. He come need to come tell Queen May, make Queen May be careful. My people, my people. Gbomi meme okpunu oji. No mother go want make anybody kpai im child or her child for their eye. No mother, no father. My people, make una forget all those interview. I love May so much. In fact, I don't want to say she is the best wife. Gbogbo, gbogbo. My people, do you guys think Pete Edochie and the wife is happy? Do you guys think they are happy the way people are dragging their son? E no get love wey dem go love Queen May, the woman wey dem marry to that family, the way wey dem love Yul Edochie, their own flesh and blood. E no get so. Make one person just carry AK-47, put am for Yul Edochie head just now. Make you see the way wey dem go dey cry. Make una see the way wey dem go dey talk say no, no, no. So no mother, no papa want make dem kpai their pikin for their eye. And no papa and mama go want make dem dey narrate, dey drag their pikin like this. So if they are coming out to say that they are supporting Queen May, na just for mouth. Na just because the world don know their secret. Yes, so my people, na im make dem dey calm. Okay, make una tell me, who be Judy Austin? Who be Judy Austin wey Pete Edochie no fit pursue comot for their body? And the mother, who be Judy Austin wey a whole barrister? Hey, Chineke, things dey happen o. A whole barrister. Who be Judy Austin wey a whole barrister no fit pursue comot for the life of her son, her own son? And they are coming out to say, "I love Queen May so much. May is my this, Mary is my this, Mary is my that." Like, God will keep fighting for our Queen May. God will keep fighting for her because this is just too much. My people, if I tell una the kind things wey insiders dey bring for me, make una forget I be blogger o, but e get some kind things wey fear no go let me bring come out. E get some kind things wey fear, no be say fear for anything, but fear for God, wey e no go let me bring come out. Because these people has really tortured this woman. They don really do this woman shege. It's just that this is her time for God to fight for her. Na im make am both small pikin, both big person, both youth, everybody is fighting for Queen May because this is her time to shine. So my people, na this one say make I come tell una, abeg make una dey pray for Queen May o. We should keep praying for her and we should keep wishing her all the best. My people, my people, God go bless una for una love and support. Don't forget to help me share, like, leave your opinion in the comment section. Subscribe if you haven't. Follow me on my Facebook page if you haven't. God bless you all. Bye bye. Ciao.